Chyeju kaba sai, dai jang gaw anhte Samuela laika 1 hpe anhte hti ga, daw kaba 18 kaji 20 hpe hti mi hku re. Anhte bai masum lam hti ga i. Shawlu a shayi sha Mihkala gaw Dawi hpe tsaw da wu ai. Dai lam Shawlu hpe tsun dan mu yang, shi na kabu nga ai. Wa jang, 24 hpe jawm hti ga i. Shawlu a ali ama ni mung, Dawi shing nga ai, ngu nna wa tsun dan mu ai. Bai Shawlu gaw, ning ngu Dawi hpe bai tsun mu ai, hkawhkam wa shi a hpyen ni hta masin jasat lu hkra, Hpilisti masha ni a hpyi matu 100 hta kaga, hpuja shaje n ra ai da, ngu nna tsun dat wu ai. Dai gaw Dawi hpe Hpilisti masha ni a lata hta si u ga, nga nna Shawlu myit ai rai nga ai. 27 kaw hti wa i. Dawi gaw shi a masha ni hte rawt sa nna, Hpilisti masha ni sa sat kau nhtawm, hkawhkam a kahkri tai lu na matu, dai ni a hpyi matu la wa nna, ahkum shakaw hkam wa hpe wa hti ya mu ai. Shawlu mung shi a shayi sha Mihkala ya sha lu ai. Anhte na Jinghpaw ga, laika, dai hku re i. Dai na mu, anhte chyeju hte ning re hpawng hpe lu galaw la ai. Anhte lu shang lawm ai ngu gaw, Karai Kasang a chyeju san san re. Dai na mu, Karai Kasang a tsawra myit hpe, anhte hpe galoi mu tsawra taw nga ai nga timung, kalang lang tsawra myit a lachyum hpe anhte zaw n chye mat jang, ahpa atang sha nga mat wa jang, anhte na makam masham gaw kaning kanang re i, rai mat wa na, kaning re nsa ni mung anhte gaw byin mat wa chye ai hpe, dai na ning re lam hpe anhte gaw hkaja na, dinglik yu nna anhte gaw tsun mat wa na re. Satan gaw anhte hta grau nna zen ai i, anhte hta grau nna zen ai, anhte hpe grau nna, anhte hta grau nna ram ai, grau nna chye ai. Dai majaw anhte gaw gade ram timung, Satan hte anhte gaw shingdaw yu jang gaw, anhte gaw hpa ma n rai mat ai, hpa ma n rai mat ai. Dai majaw, Satan gaw dai ni anhte hpe mu, kaning re nsan ai re hpe shi gaw, gara hku tsun na, myit n shang sha i. Gaja wa anhte na asak prat hta makam hte asak hkrung ai masha hpe nga jang gaw, Satan gaw hkrit ai. Rai timung, kaga ngam ai nga jang gaw, Karai Kasang hte matut mahkai lam n nga na kaga hku nga jang, Satan gaw ahpa atang sha i, aloi sha, masu sha na mai. Anhte ngoi ji woi ji wa, ji woi i, anhte Adam, anhte Adam hpe mu, ji woi ji wa, Adam ni hpe mu, Ewa ni hpe mu, Satan gaw masu sha wa. Ndai hpun hpe, ndai hpun a namsi hpe sha jang, Karai Kasang gaw si na re ngu na tsun da timung, ndai Satan ngu gaw, n si ai, ndai namsi hpe sha dat jang, grai tsawm htap wa na, hpaji ningli i, hpaji mu chye wa na, Karai Kasang zawn zawn byin wa na, masu sha. Ning re sha mayu wa hkra, byin mayu wa hkra, Karai Kasang zawn zawn byin wa hkra, ning re myit wa bang ya. Dai majaw Karai Kasang, ndai Satan a hkalem ai kaw, Satan wa a, i anhte shaga ai kaw anhte wa dang hkam ai lam n nga. Ndai namsin ndai sha mu, sha shaloi grai pyaw timung, hkrak grai sha mu timung, jahtum re gaw bai nga, gara hku tsun a, hka i, grai nan hka re, ning re, yubak hpe hkam sha. Dai kaw na anhte yawng gaw, masha yawng yawng gaw bai nga, yubak ningsin htawng de yawng yawng mat wa. Yubak ningsin htawng kaw na pru mat, pru wa lu ai mung, kadai mung n nga mat sai, dai kaw na. Karai Kasang hte matut mahkai lam n nga mat sai. Karai Kasang hte tsan gam mat ai kaw na gaw, Karai Kasang hte seng ai ma anhte gaw, myit shang sha lam n nga sai. I, myit shang sha lam n nga mat sai. Hkrat sum ai gaw, kaba dik i, kaba dik anhte hkrum sha wa ai. Rai timung, dai ni Yesu Hkristu a hkye hkrang la ai, Yesu Hkristu a ap nawng ya ai, anhte hpe mari ya ai, asai hte mari ya ai marang e, Satan a lata kaw na e anhte mari hkrum ai marang e anhte gaw, dai ni nang ndai kaw dung nga ai nu wa hpunau ni gaw, Karai Kasang hte lu matut mahkai ai. Anhte sasana hta aging agang e, aja awa rai na anhte gaw kyu myu lu hpyi ai. Sasana hta anhte gaw ewangeli hkaw tsun lu ai. Karai Kasang a mungga hpe aging agang hkaw tsun lu ai. Ning re baw aten ni mung grai law. Matut na mung anhte na myit wa gara hku byin ai nga, Karai Kasang hte seng ai lam hpe anhte gaw myit shang sha wa i, myit shang sha wa. Karai Kasang kaw na lai na anhte n galaw gwi e. Ning re, myit sat lawat ni anhte yawng Karai Kasang gaw gara hku tsun na jaw ai. Ngu jang, ndai htawng hpang de, gara hku rai na anhte gaw jahtum na nga hpe anhte gaw, ning re, myi gara hku tsun na, i, myi hpaw ya Karai Kasang gaw. Wunli mu jaw ai Karai Kasang gaw, wunkat mu jaw ai, nyan hpaji mu jaw ai, i, anhte yawng anhte Karai Kasang hte seng ai anhte gaw mu mada ai. Rai timung, ndai gaw, atin daw a marang e, anhte gaw lu la i, atin daw a marang. Hpa n rai timung, hpa n jin timung, n ram timung, n byin timung, anhte gaw, ya, Karai Kasang a hkye hkrang la ai, ndai chyeju hte anhte gaw, masha, gara hku tsun na i, masha kaja langai zawn zawn, Yesu kasha ni zawn zawn anhte gaw asak hkrung na, dai ni Karai Kasang hpung shingkang ni tawn dawng ai i, tawn dawng ai. Dai majaw, dai na na anhte mungga madat hkam sha nna, anhte na myit kaw kata kaw Karai Kasang a tsawra myit kalang bai lu la yang, kalang bai anhte gaw dum yang, anhte ma kalang mi bai n-gun hpring chyat wa nna, sasana hta anhte gaw aging agang bai hkawm sa lu na re ai ngu. Yang gaw, dai na Shawlu kasha e, Mihkala nga ai. Ndai Shawlu a kasha Mihkala ngu gaw, Dawi hpe tsawra ai nga hpe Shawlu gaw chye kau ai, i. Ning rai chye kau ai marang e, Shawlu gaw rai sai. Dai yang gaw, ndai hku rai yang gaw, i, grai hkrak sai, nye a kasha Mihkala hpe jaw sha kau nna, ngai Dawi a asak hpe ngai la na. Shi a kasha Mihkala hpe jaw sha kau ai naw, n lahpawt ai shi wa, Dawi na asak hpe lu la na sha ahkyak. Shi hkum shi gade lam tsawra ai, gade lam, ndai, mungga hku nga jang gaw, apyai asai i, apyai asai galaw mayu ai. Anhte manawn masham ai i, ndai manawn masham ai myit gaw gade lam rawng ai i nga, ndai Shawlu na myit kraw kata gaw yawng paw wa i, yawng paw wa. Dai lam ting ndai Dawi hpe n ra, dai majaw, Dawi hpe gaw, si mani ai hte, nang nye a kasha hpe la nang nga yang gaw, Hpilisti masha, ndai matu i, hpyi matu 100 hpe nang jau ra ai. ngai hpe jaw ra. Dai n rai jang gaw, ngai myit n shang sha, kaga ja gumhpraw hte ngai myit n shang sha ai. Ni re galaw shun ai ngu gaw, Dawi hpe sa si shun ai hte maren sha re. Rai timung, Dawi gaw, Hpilisti masha, masa 100 e, asak 100 hpe n sat kau yang gaw, gara hku lu na, a yang gaw, ngai hpe si ai hte sa ai hte maren sha rai nga ai. Ngai hpe si shun mi na ndai hku galaw rai nga ai nga, Dawi mung ndai hku myit na rai nga. Rai timung, Dawi gaw, dai hpe n myit dai sha, dai hpe dai hku, dai myit hte n hkan mat dai sha, Mihkala hpe shi gaw gaw, Hpilisti masha ni na hpyi matu 200 e jan nna la wa ya, jan nna shi gaw tam wa ya. Shawlu gaw dai shaloi grai mau mat na, si mu n si ai, kasha Mihkala hpe jaw sha kau sai i. Ndai Mihkala ndai ngu gaw, grai shaman chyeju hpring ai. Karai Kasang a ndai ga si, ga ndat mung, Karai Kasang na myi kaw mung, Karai Kasang na myit kraw kata kaw mung, ya, kadai rawng taw nga i, kadai wa gaw hkawhkam rai taw nga i, nga jang gaw, Dawi rai nga i, Dawi. Dawi rai nga. Rai timung, Mihkala ndai gaw, Dawi na lata hta e wa mat timung, Dawi kaw wa mat timung, shi a myit kraw kata gaw wa mat ai sha rai timung, Dawi a kata kaw rawng ai Karai Kasang, Karai Kasang na myit kraw kata kaw nga ai Dawi hpe n mu ai, n mu. Karai Kasang a myit kaw nga ai Dawi hpe shi gaw, ndai hkawhkam hpe shi gaw, gawgap da lam ma, tam, atsawm re, chye ginhka da lam ma, n nga re majaw gaw, ya, gade n na jang, i, gade n na jang, ndai 2 Samuela laika daw kaba, kadai re, gade i nga, 1 i, 1 Samuela laika daw kaba 1, daw kaba 25, daw kaji 44 gaw hti yu ga i. Shawlu chyawm gaw, shi a shayi sha Dawi a madu jan Mihkala hpe, Galian shara na Lashi a kasha Hpalati e ya kau nu ai. Yu. Ndai gaw yu i. Dawi a, kadai rai, ningrum ningtau i, ningrum ningtau, Mihkala hpe Shawlu gaw gara de, kadai gaw ap kau sai ya ya aw. Lashi a masha i, Lashi a masha, Hpalati a lata gaw i, bai ap kau sai da, jaw sha kau sai da. Mauhpa i, mauhpa, mauhpa. Hpa rai timung, ndai Mihkala ndai gaw, Hpalati kaw wa na nga jang gaw, atsawm myit yu ra nga. Rai tim, shi gaw hpa myit yu a, nye wa gaw sa hti yang gaw sa na rai nga, nye wa jaw sha gaw sha la na rai nga, i, wa na rai nga. Ndai Dawi gaw kadai rai? Ndai Dawi gaw Karai Kasang a kasha rai nga ai. Karai Kasang gaw anhte a madu langai hpan da ya ai. Ndai kaw ngai wa, ndai kaw ngai machyu na rai nga ai. Nye a madu gaw Dawi rai nga ai ngu shi gaw nyet kau na nga jang gaw, shi gaw dang lu na rai i, dang lu na. Rai timung, Mihkala myit kaw hpa baw rawng ai nga. Ndai ginhka da lam n nga re majaw gaw, kadai hte rai tim mai nga i, ndai myit masa. Dai majaw, nau, ndai hpang jahtum gaw, hpau pyan mat wa i, hpau pyan mat wa. Nama mi shadawn ga shadawn nga jang gaw, anhte ndai Chyum laika kaw chyawm ka da kun, ga kun. Abaw re. Korinhtu gaw hti hti wa, ndai baw hpe, ndai baw hpan hpe hpa nga i nga jang gaw, Korinhtu 1 gaw shawng hti wa i. Korinhtu laika, Korinhtu ni gaw sagun dat ai laika 1 gaw, daw kaba 6. Kaji 15 hpe hti wa i. Nanhte a hkumhkrang ni Hkristu a daw shan ni rai nga ai hpe, nanhte n chye nga myit ni? Dai rai yang gaw, Hkristu a daw shan ni hpe ngai jahka kau nna, shawa num a daw shan ni shatai na rai nga n ni? Shing n rai law. Shawa num hte manoi ai wa gaw, shi hte hkumhkrang langai sha rai nga ai hpe nan n chye nga myit ni? Kaning rai nme law, shan lahkawng gaw hkum shan langai sha tai na mara ai, nga nna shi tsun da nga ai. Anhte gaw Hkristu a daw shan ni rai nga ai hpe, Hkristu a daw shan ni rai nga ai rai timung i, na shawa num a daw shan hpe anhte shatai ai. Shawa num a daw shan hpe shatai ai. Ya Mihkala gaw hpa baw rai nga yang gaw, shi a myit kraw kata gaw hpa baw nga, Yesu ngu, oh, sorry, Dawi ngu ndai hkawhkam wa, Dawi hpe shi gaw hkungran da sai nga jang gaw, Dawi hte rau nga ra rai nga. Rai tim shi gaw Dawi hte rau nga, n rai sa, Shawlu hte rau nga, i, Shawlu hte. Shawlu hte rau nga ai marang e, byin wa ai mabyin gaw hpa baw wa rai nga, Hpalati a lata de ap kau hkrum ai, Hpalati a lata hta ap kau hkrum ai i. Ndai na akyu aset byin. Ndai baw hpa baw byin ai nga gaw, wet nga i, hkwi nga i, na gwi hte bung ai, gwi hte bung ai. Dawi a tsawra myit dai lam hkam sha timung, Dawi a asak ndai, shi na ndai salu salat ni grai ba nna, asak hte galai nna shi hpe mari da rai nga, mari da rai nga. Rai tim shi gaw kadai hte matut mahkai i nga jang gaw, Shawlu hte matut mahkai ai, Shawlu hte matut mahkai. Anhte dai ni hkye hkrang la lu ai, anhte hpung masha ni, anhte nu wa hpunau ni, gara hku asak hkrung na, anhte yawng sharin la sai rai. Rai timung, sharin la ai rai timung, kalang lang Satan anhte hpe hkalem la ai, masu ai shaloi i, hkalem ai shaloi, anhte na asak aprat mu, n re ai de anhte gaw yawng wa, Mihkala zawn zawn anhte gaw asak hkrung. Dai majaw dai ni, anhte gara hku myit na asak hkrung na nang yang, oh, Dawi gaw, i, anhte hpe tsawra ai, ngai hpe tsawra na, ngai hpe ndai hku hkungran da sai re ai, ngai hte rau nga ra ai, shi a, i, tabawa gaw, ngai hte rau nga ai, ra ai nga, ya gaw ndai hku byin ai ngu gaw, lachyum n pru ai, ndai gaw n mai byin ai, ndai hku rai na, aking rai na shi gaw, ninghkap na i, nyet kau na nga jang gaw, Dawi hte rau nga na, asak mai shangai, hpung shingkang mai shadawn shadang ai, shaman chyeju grai law lu la. Rai tim, ding yang ndai Mihkala na ndai asak prat hpe yu jang nga yang, jahtum du hkra Dawi hte nga timung, shi gaw Dawi na myit masin hpe kalang ma hkan nat ai masha n re ai. Dai majaw Dawi mung nau myit htum nna, nang gaw ngai hte rau nga timung, ngai na ndai ra rawng gawng kya ni hpe nau tsun, nau tsun na, ya nang hte rau nga ai na a madu rai timung, nang dai hku rai yang gaw, galoi mung nang dai hku i mahti me myu sha pyu taw nga jang gaw, nang gaw ma n lu shangai ai, ma n shangai u ga, nga, dagam gaw dat ai shaloi, dai i Mihkala gaw ma mung n lu masai. Dai majaw, Mihkala na yungji htin, ndai makam masham ai asak prat ngu gaw, asak hkrung lam ndai ngu gaw, hpa amyat n nga i, hpa amyat n nga. Ngu jang, amyat n nga na Dawi a myit masin hpe shapyaw ya i, Dawi hte myit langai sha, myit mang langai sha rai i nga, bai ngu n re i. Dawi hpe grau na pawt sindawn shangun ai, myit n pyaw shangun ai, dai hku sha. Anhte ma dai ni, anhte hpe hkye la ai kadai rai? Yesu Hkristu rai nga ai. Yesu Hkristu. Ndai Madu Yesu a daw shan ni rai nga ai. Ai yang gaw, ndai daw shan ndai nga yang gaw, anhte gaw, talung tawa di nga yin, langai hta rai mat na, dai Madu a lam madun ai hku asak hkrung na nga yang gaw, anhte ma, shaman chyeju law law lu hkam la. Kaja wa, kaja wa. Ya gaw, Mikala ndai gaw, nbung di hte bung ai i, nbung di. Dawi hte rau nga timung, hpa shaman chyeju mung n lu la, asak shangai ai shaprat ai mung n nga i, nbung di sha. Ya ndai num langai mi ma nga ai. Ngu jang ndai Abigela ngu num nga ma. Abigela gaw Dawi hte mu ai mung gade mung n na shi ai rai timung, shi hpe hkye la mung gade wa mung n re shi ai i, hpa mung n nga ai. Hpilisti hpyi matu 200 hte hkye la mung n re rai timung, Dawi hpe hkrit hkungga ai Karai Kasang gaw, gaw gap da hpe ndai hpe hkap la ai, mu ai ndai marang e shi gaw, Dawi hte langai sha byin mat ai. Num rai timung, num langai bung timung, myit masin gaw n bung ai, myit masin n bung ai. Ning re hkan mat wa ai, Dawi a myit masin hta e hkan mat wa ai Abigela gaw, shaman chyeju law law lu la ai n-ga, kasha ni mung grai shangai shaprat nna, dai ni hkawhkam ni, hkawhkam kasha ni, hkawhkam du ni, grai shangai shaprat ya Abigela. Ning re, Chyum laika hti yu jang i, myit shang sha ra nsan ai ni grai mu hti ai i, mu hti. Dai majaw, dai ni, dai na gaw, anhte tsawra ai, anhte nu wa hpunau ni ma, hpa majaw anhte gaw shawa num a daw shan rai na rai i, hpa majaw anhte gaw shawa num a daw shan rai na, Karai Kasang gaw ning re baw ra marin ai, Karai Kasang ning re baw ra shawng ai i, n rai ai, Karai Kasang gaw anhte hte rau nga mayu ai, rai majaw gaw, Yesu dat na anhte hpe yawng hkye la, ngu jang ma, ndai Galati ahkanji 2 i ahkan daw kaba 2, kaji 20 kaw ma hti yu jang, Yesu Hkristu gaw wudang kaw si sai, rai timung, dai Madu sha si n rai, ngai mung Yesu hte rau si ai, shi hte ngai rau si ai, si sai. Anhte hte rau nga ai gaw kadai rai yang, Yesu langai sha, anhte a Madu wa gaw kadai rai, Yesu langai sha rai. Rai jang gaw, kaja wa anhte asak hkrung ai lam hta e, makam masham lam hta e, karum shingtau ya na wa langai sha nga i, Yesu langai sha nga. Ndai Yesu gaw anhte hpa baw ra ni yawng lajang ya nang, yawng lajang. Tinang na ninglung ningtau, myit n pyaw ai shani, ba ai shani, myit shup ai shani, ndai Madu wa gaw hpa baw rai na rai, shalan shabran ya na rai nga, shi n-gun lu hkra galoi mung shaga ya na, shi a matu yawng asak hkrung ya na rai nga. Ndai gaw, anhte makam masham lam a byin, mai byin ai i, mai byin ai, shi a ru i, ru langai mi re, shi a ru langai. Dai ni anhte Karai Kasang a tsawra myit hkam sha ai. Mihkala gaw langai sha ra, Karai Kasang a tsawra myit hkam sha nna, Dawi gaw nye a madu re ngu na hkap la kau jang gaw, anhte dai ni gaw ngut masai i, dai kaw ngut masai. Ngam ai hte yawng gaw Dawi gaw galaw mat wa na. Mihkala gaw kaji ma pyaw ai lam n nga ai, Dawi hte nga timung. Rai timung, ndai Chyum laika yu yang, Abigela gaw grai pyaw ai, grai pyaw ai. Dawi hte hkrum ai shaloi grai pyaw ai. Ngu jang anhte hkye hkrang la lu ai, anhte nu wa hpunau ni, kaja wa anhte gaw hkye hkrang la shaloi, ya ndai kaw dung nga anhte ni, hkye hkrang la ai ngut jang, Yesu hpe ase hkan ai ngu gaw, daw jau ai ndai ngu gaw, pyaw ai i, ndai Ewangeli hkaw tsun ai ndai ngu gaw, pyaw ai i, n pyaw nga jang gaw, anhte gaw Satan masu dut sai i. Kaja wa anhte gaw galai shai ai, laklai wa, kaja wa. Kaja wa Yesu hpe lu la nga yang, anhte gaw laklai wa. Mihkala gaw, Mihkala gaw n laklai ai, shi gaw, Dawi hte rau nga tim n laklai ai. Hpa baw rai? O, Shawlu hpe myit dai kaw du na, dai hku machyu na asak hkrung ai majaw, dai hte sha myit shang sha ai majaw, anhte myit masa mu, n pyaw i, n pyaw. Dai ni anhte ma hkye hkrang la lu timung, hpa na n pyaw i, nga jang gaw, anhte hkum shan a myit hkan mat wa ai majaw, anhte gaw n pyaw ai. Anhte Korinhtu kaw hti timung, anhte gaw wenyi masha re ai nga. Hkum shan a masha n re ai, zati masha n re ai. Zati masha nga jang gaw, hpa baw hpe asak hkrung na re, zati hpe myit marin na asak hkrung na, hkum shan a myit hkan na asak hkrung na re ai. Gara hku yup yang kaja na kun? Kaning re nta kaw nga yang kaja na kun? Kaning re bu hpun palawng hpun yang kaja na kun? Kaning re malu sha sha yang kaja na kun? Ning re, anhte hkumhkrang hte seng ai mu i, myit tai, dai kaw myit marin ai. Ya na anhte hkyit paw brother sister ni nga jang, chye hte maren, yi si chyawng hku sa i, anhte hka hpunglau, hpunglau hku anhte gaw yu hkrat wa. Masha ni hpa baw galaw sai nga jang, anhte ndai kaw nang sai, i, yawng sai. Masha ni ya kara magaw sai, ning ya manang pyi naw kara magaw sai, ya kara naw hpyawng na nga yang hpyawng sai, magaw na nga yang hkan magaw sai i, ndai kaw chye nat, lai mu dai kaw pyaw. Dai sha n re lai, kaga magai nga i, kaga magai. Anhte gaw hkumhkrang a myit masin, hkum shan a myit masin a kashu kasha n re ai. Wenyi myit, wenyi myit hte wenyi kasha, wenyi masha ngu na Karai Kasang gaw anhte hpe hpan da ai ni re ai nga, Korinhtu kaw ma mung hti ai. Ngai ma ndai nawku hpung e hkan wa shaloi, tinang hkum tinang chye ginhka la n re timung, nawku hpung gaw lam madun ai, ndai Karai Kasang a nchyang mayang ni lam madun ya majaw, aw, dai nga jang gaw, dai hku n re nga hka, dai hku asak hkrung ai ngu gaw, hpa lachyum n pru ai hka, ngai ya myit mang taw nga ai, yaw shada taw nga ai ni gaw, Karai Kasang hte n bung taw nga ga, n bung taw nga ai. Nye a matu Karai Kasang yawng galaw ya mayu rai timung, ngai gaw ndai hku myit taw nga, myit mang taw nga nga yang gaw, dai ni ngai hkrat sum na ready rai taw nga sai. Ngai ma ndai nawku hpung a marang, dai ni Evangelidia gaw aya pa ya asak hkrung lu ai. Evangelidia gaw asak hkrung ai ngu, grai pyaw ai ngu, Karai Kasang nchyam yang shin ya. Kaja wa asak hkrung ai shaloi ma kaja pyaw i, kaja. Evangeli hkaw tsun ai shaloi nga jang myit wa san re. Hkye hkrang la lu ai, ndai masha nnan ni nga jang grai pyaw, shanhte pyaw yang anhte ma pyaw. Hpa mi nga timung, anhte gaw kaja shinggyim masha rai timung, shinggyim masha gaw timung, shinggyim masha ngu tsun ai, wenyi masha i, wenyi masha. Shinggyim masha n rai, wenyi masha i. Yesu hte lu la ngu jang gaw, masha lahkawng garan mat ai, zati lu hte wenyi lu hpyit ai, wenyi lu, wenyi masha. Dai majaw wenyi masha hpa baw galaw na rai, Yesu zawn zawn asak hkrung na rai nga i, Yesu zawn zawn anhte gaw hkawm sa na re ai. Matut na anhte gaw Yawhan laika gaw hti yu ga. Yawhan laika. Daw kaba 4. Yawhan laika daw kaba 4. Daw kaji 17 hti yu ga i. Daw kaji 17 hti yu ga. Langai hti ya ga i, langai hti ya ga. Anhte sista kaw na langai hti yu ga, hti ya ga. Anhte sista kaw na langai ngai. nsen ja ja re hte, chyeju hte naw hti ya yit. Makam masham a ndai i, asak hkrung ai, jaw ai asak hkrung ai ngu gaw, kaning re nsan ai i nga yang gaw, ndai ga hkum mi rai sa, ndai ga hkum mi. Yesu a myit kraw kata gaw ra sha na matu, ra sha na ngu i, gara hku tsun na, hpring tsup na matu, ga shaga ra gaw, hpa baw rai? Ndai Chyum daw rai nga, ndai Chyum daw. Ndai numsha wa gaw hpa baw tsun ai rai? Yesu gaw, nang gaw kaga la langai, gara hku tsun na, Yesu gaw shi a ndai lam ma yawng chye i, yawng chye. Rai timung, Yesu gaw hpa baw rai? Nang asak hka hpawk hpe lu mayu jang, ra marin jang i, nang kaw nga ai la hpe shaga wa rit, ngu shaga n re? Shaga i. Dai shaloi shi wa hpa baw tsun ai rai? Dai numsha gaw, ngai la n lu nngai, ngu nna htan wu ai. Dai yu, dai gaw. Ndai ga gaw, kaja wa anhte, gara hku tsun ai, grai nan ahkyak ai ngu tsun ai. Kaja nga shi gaw la nga ai, n nga ai, ndai num wa gaw. La nga ai, la nga ai. Rai timung, hpa rai, la n nga ai nga. Ndai hku tsun gwi ai ngu kadai rai? Karai Kasang a myit masin n rai jang gaw, n tsun gwi ai. ယုံကြည်ခြင်းဘဝသက်တာ ngu gaw, makam masham a asak prat ngu gaw, la ndai ngu gaw, zati pagadi, ndai hkum shan a masha hpe tsun yu ai, hkum shan a daw hpe tsun yu ai. Kaja wa nga jang nga tim ndai numsha wa gara hku asak hkrung ai rai? N nga ai ngu shi gaw, ning dang ai, n nga ai ngu ning dang. Anhte ma ya ndai asak hkrung ai gaw, makam masham a hkawm sa shaloi gaw, sharin la lu ai law law, kalang lang gaw, zati pagadi nga ai zawn zawn, zati pagadi naw asak hkrung ai zawn zawn, naw ngam ai zawn zawn, nga ai zawn zawn, dai hku mu ai. Kaja nga jang gaw, gara hku nga, gara hku na asak hkrung na rai? Nga tim n nga ai, i, nga tim n nga ai. Mara nga tim anhte gaw n nga ai, Yesu yawng hpa rai? La kau ya sai. Dinghpring sa ai, dai hku gaw, ga shadawn. Ya ndai numsha gaw, nga ai, n nga ai, nga timung, n nga. Anhte hkum shan mara marin dai myit masin gaw, zati myit gaw nga tim, ya, zati myit hku asak hkrung na, zati nga ngu asak n mai hkrung ai anhte gaw, nga timung, n nga ai. Anhte kalang lang sha mi, sha mi myit nga ai. Rai timung, ndai gaw, hoi nga, zati pagadi myit ngu tsun gaw n mai timung, ယုံကြည်ခြင်း gaw, ယုံကြည်ခြင်း hte anhte gaw, n nga ngu anhte gaw, kaw na asak hkrung ra bu re ai da. Chye na sai i? Chye na kun? Yu wa hpunau ni ma dai ယုံကြည်ခြင်း hte asak hkrung yang, Yesu gaw, rai sa, rai sa, nga na, nang n la n la nga, tsun ai ndai ga ngu nga jaw ai nga. Yesu ngu bai bai, hpaw rai ထောက်ခံ ya la. Bai ထောက်ခံ ya. Dai shaloi Yesu a, Yesu hte rau nga na, Yesu jaw ai, ndai hka hpawk ngu lu lu na, grai kabu ai, grai kabu na, shi a mare de, shi gaw, kagat sa na shi gaw, ndai sasana, Yesu hpe hkrum ai, ndai Meshiya hte hkrum ai, ndai hpe, lam ndai hpe sa hkaw tsun. Grai lak lai mat ai, num ndai. Ye. Shamari num ndai. Ya anhte ma ama nga yang dai hku byin ra nga. Dai hku byin. Yesu hte hkrum ya yang, anhte ma dai ni, kabu ra n re law. Kabu ra, pyaw ra. Ngu jang, hkaw tsun ra. Hkaw tsun. Ndai gaw shi na, sa ai myit masin yu hkrat wa ai, tabawa rai nga, tabawa. Dai majaw Satan gaw anhte hpe dai ni, ndai kaw du mat na matu, dai hku asak hkrung na matu, n ra sharawng ai. La nga ai nga jang, nga nga jang nga, taw pyi li naw, taw sa ngut sai dai gaw. N nga ngu tsun ra n re law. Zati pagadi nga tim n nga ai, anhte gaw Yesu re, anhte gaw zati pagadi masha n re, anhte wenyi masha re, zati pagadi masha n re. Dai majaw ngai gaw Ewanggeli hkaw tsun ra, dai majaw ngai gaw Ewanggeli de asak hkrung ra, Ewanggeli de gaw myit shang sha wa ai, anhte na adat ta. Rai timung, dai Mihkala ndai wa hpaw rai? Mihkala ndai wa. Dai hku n myit da shi gaw, dai hku ginhka chye lam hpa n nga, ginhka da lam hpa n nga. Ning re makam hte seng ai ma hpa ma n du. Num ndai, Shamari num ndai a makam shin la ra rai nga shi nga. Gara hku sha na kun, gara hku yup na kun, ni hka la na, sak prat hpe yu jang, matsan shin. Shi a Shawlu hpe, Zati hpe dum na, Zati madu hpe dum na, ndai Shawlu ngu gaw, Karai Kasang gaw n di sau da sai, jahten kau sai. Shawlu hpe Karai Kasang gaw yawng dawm la sai, Shawlu na arawng aya ni, Shawlu na prat n nga mat sai. Dai hpe chye mat ra. Anhte na Zati Bakery ကောင်းကြီးမင်္ဂလာ n nga sai. Dai ni anhte Yesu a kata kaw shang wa na, Yesu a kata kaw asak hkrung na nga jang gaw, nawku hpung a kata kaw anhte gaw, dai hku mahku mara nga jang, anhte a sak prat mu, dai ni, galoi mung lak lai nna, kabu gara hte Ewanggeli gaw, aking akang e, sasana, ning re, lu galaw na re ai, aking akang chyu lu hpyi na re ai, Yesu a myit hte langai sha, Yesu a daw shan hte langai sha rai mat jang gaw, dai ni anhte Yesu zawn hpung shingkang tawn dang wa lu na re ai, ngu hpe, ngai ma, dai na, n-gun lu ai hte hpawn, nang nu wa hpunau ni hpe, ndai dalam mi, ngai hkam sha ai i, chye na lam hpe, tsun dan yu hku re. Grai chyeju kaba sai. Grai chyeju ba sai. Jahpring mi chyu hpyi ga i. Chyeju Madu Wa Karai Kasang e, dai ni anhte Jinghpaw lamang akyu shawn nna, dai ni myit mada anhte nu wa hpunau ni ma nang wa shang lawm nna, nang wa, Karai Kasang nang wa tsawra myit hpe kalang bai anhte hkam sha nna, Ewanggeli daya gaw, ndai sasana gaw, aking akang sak hkrung lu na matu, ndai anhte hpe n-gun atsam jaw ya majaw, chyeju dum ai. Anhte a myit kraw kata hta e, ndai Dawi ngu, ndai Mihkala gaw Dawi hpe gaw gap na malai, Shawlu hpe gaw gap ai hku sak hkrung ai rai majaw gaw, hpang jahtum hkrat sum mat ai re. Anhte a myit kraw kata kaw mung, dai ni Yesu gaw anhte hpe hkye la sai, anhte hpe mari la sai. Anhte hpe htam lahkawng anhte hpe shaw la nna, Yesu Hkristu hte rau asak hkrung nna, hpung shingkang tawn dang na matu, Karai Kasang ra sharawng ai re. Karai Kasang a myit ai hku, yaw shada hku sak hkrung na matu, anhte hpe dai ni hpan da ai re. Ya matut na mu, anhte sak hkrung hkawm sa lam hta mu, grau na Yesu anhte hte rau rai nna, anhte galaw gun hpai sa yawng, hpung shingkang tawn dang na matu, lam madun na rit, dai na shang lawm ai, anhte nu wa hpunau ni ma, hkam ja myit pyaw let, aging agang kashung kashe anhte gaw, Ewanggeli daya kaw asak hkrung lu na matu, chyeju jaw ya rit. Ngam ai yawng, ra mara yawng, anhte hta ra rawng dawng ai, ja gumhpraw, hkam ja lam ni ma, shaman chyeju jaw ya rit. Dai asak hkrung ai shaloi, anhte mung, anhte atsam de galoi mung n mai ga ai, Wa Karai Kasang e. Dai ni mung, anhte chyeju hte, anhte asak hkrung ai majaw mung, chyeju dum ai. Kyu hpyi ai shaloi, n ging dan ai rai timung, anhte hpe tsawra let, bawsin makawp maga ya, dai Nazaret mying nsang hpe gang let, akyu ya hpyi ga, Wa Karai Kasang e. Amen. Chyeju grai kaba sai.